Tah barayanya ayeuna teh bieu teh rek tos di curug teh tidinya nya alam pedesaan baraya di mana saja tuh alamnya seperti ini ya. Barusan teh sudah dari curug yang sebelah ini ya. Dari curug di sini teh curug teh ya. Ada yang bilang curug lame ya, ini teh namanya teh. Ada yang bilang curug lonceng, ada yang bilang juga curug ponok apa curug naonnya gitu ya. Di sini cairnya tuh baru ya. Dan kita lihat katanya di atas sana itu, di atas curug yang ini ada lagi curug ya. Baraya kita dilanjut nanjak lagi ke sana. Nah, dilanjut lagi nanjak ke sana. Nah, nanjak. Nah, ini teh kan curug ya, di sini teh curug ya yang dinamakan ini teh menurut warga sekitar mah ada yang bilang curug lame, ada yang bilang curug lonceng. Nih curugnya ya. Ada yang bilang curug ponok. Ini ya terserah itu mah, tapi curugnya ini baraya barusan sudah kukurilingan di sana. Kita dilanjut ke atas, itu si Abah sudah nanya ke atas ya yang mau nganter. Ayo dilanjut lagi barayanya, kita nanyak lagi mau melihat curugnya yang satu lagi. Dan baraya ini ditinggali di atasnya tuh pasawahan. Bu, keren ya. Nanti kita lihat dari atas itu bagaimana. Yuk kita dilanjut aja sekarang mah nanyaknya ke curug yang ada di atas sana. Yuk kita dilanjut lagi baraya. Dan di sini teh baraya ya. Kebanyakan di sini teh ada pohon-pohon ini aren ya. Aren atau kawung. Nih yang disadap sama Abah. Nih pohonnya yang seperti ini. Nih disadap sama Abah barusan. Abah juga sudah bikin gula ya. Cuman tadi kalau kesini teh keburu beres ya Abah bikin gulanya. Nih tarajenya juga seperti ini. Aduh baraya oi. Tarajenya tangganya ini teh namanya kalau orang Cianjur bilang masih guys. Nah ke atas mengpeng ini lah 20 meter malah lebih 30 ya ada. Nah di sini baraya tuh di sebelahnya di bawah teh curug. Nah kita jalan lagi ke atasnya curug yang ini ya, dilanjut lagi. Mari kita lihat pemandangan. Dan ini teh batu teh. Batunya kayak dientep-entep begitu ya. Nah, baraya tuh pemandangannya, pasawahannya ini teh sudah di atas. Wah, pemandangannya seperti ini. Pasawahan dan itu saung Abah yang di bawah. Ya. Ini nggak tahu ya. Mang Idoy baru ke sini. Ya, dilanjut lagi baru kena sama Abah ya. Nih, Abah sudah mau nganter, ada katanya curug di atas satu lagi ya. Kita dilanjut lagi ngapraknya. Dan ini teh. Nah, ini mah curugnya yang tadi. Baraya. Ini curugnya yang tadi ya. Kita turun dulu sebentar ya. Kita lihat curugnya nih. Nih dari atas. Dari puncak curug nih. Curugnya seperti ini dari atas mah ya. Tuh. Kita lihat. Nih curugnya ke bawah. Ya. Ke bawah sana. Terus di bawah sana teh ada pesawahan. Nah, pesawahan di bawah sana. Dan ini sudah di atas curug. Tuh, ngocornya ya. Baraya. Ya, kita dilanjut lagi. Kata Abah ada di atas satu lagi. Ini cairnya herang sekali di sini. Yuk. Kita lanjut lagi baraya ya. Lanjut lagi. Nah, jalannya kita dilanjut. Di sini tuh banyak gomong-gomong ya, bambu-bambu, awi. Nah, awi terus tangkal kawung atau aren ya. Di sini masih banyak. Dan ini teh sudah masuk ke pedalaman hutan ya. Di sini baraya batunya sangat unik-unik sekali ya. Tuh kayak dientep-entep begitu batunya teh ya. Nah, terus kita jalan lagi ke sini. Ini batunya gede ya.
kayak di entep-entep begitu. Nih susukannya yang arah ke curug tadi yang bawah ya. Yuk kita dilanjut lagi Baraya. Nih batunya di sini teh sangat unik sekali ya. Banyak pohon bambu aren di sini nih. Ini kayaknya ini teh bekas disadap ya, diala lahangnya. Inilah alam pedesaan ya yang ada di Kabupaten Cianjur, Kecamatan Cugenang, Desa Mekarjaya, Kampung Kadu Gede. Nih, mana? Oh, Baraya, aduh, di Kosewan. Tuh, di atas sana teh sudah ada yang gantung itu lodong. Ya, di atas sana lagi disadap, diala kawungnya. Diala itunya, lahangnya. Ya, kita dilanjut lagi nih, Mang Ido sudah balelo. Ini tuh ada apa ini? Sudah balelo begini, Mang Ido. Yuk, kita dilanjut lagi bersama Abah jalannya. Mudah-mudahan tidak ada apa-apa ya. Kita sudah di pedalaman hutan. Ya, sudah di pedalaman hutan Baraya ya. Nih mentas susukan. Katanya menurut Abah ada lagi curug ya. Ini Mang Ido bertiga ya. Kang Ibal ya. Abah Unan. Ya. Nih batunya. Kok kedengaran ada yang suara ngegedeblug ya? Di atas sana. Ya, dilanjut lagi lah Baraya ya. Ini airnya sangat herang sekali, jernih, bersih. Yuk kita dilanjut lagi Baraya. Nah, kita buka ini mah bekas arang ya, Bah. Bekas bikin arang di sini Baraya. Ini bekasnya ya. Ada pacul-paculnya juga, itu masih nangtung di sini. Masih nyangked. Yuh, masih jauh ini teh Bah curugnya. Salit deh katanya. Ya, dilanjut lagi ya. Jalannya bagaimana Kang Ibal? Ini. Aduh. Bisa masih dilanjut, ini teh sudah di tengah-tengah hutan ya Baraya, hutan geledegan. Tuh. Sudah di tengah-tengah hutan geledegan ya. Ini Mang Ido jalan bertiga. Dan di sini banyak ya yang bikin-bikin arang di sini. Dan kita dilanjut lagi di sebelah sini. Kata Abah ada satu lagi curug yang panjang katanya ya. Panjang, ini mah lebih panjang dari yang tadi di bawah. Ya, yang tadi dihanap. Ini sudah ujelang-ajelang lagi. Caina teh herang Baraya di sini teh ya. Alhamdulillah. Cuman jalannya agak kukurusukan ya. Jalannya agak kukurusukan Baraya. Tuh. Aduh tuh. Hampir dijali ke euy. Nah, siap. Oh. Tuh. Nih, sudah ke pedalaman hutan. Ternyata ada saung-saung juga di sini. Aduh. Baraya pengen lihat curug sampai kukurusukan ke tengah leuweung. Nah, ini sudah. Oh, ini mau wahangannya yang tadi ya. Wahangannya yang tadi. Ini mah kekurilingan susukan. Berarti ini mah sumber air Bahnya. Ti luhur ti ditu. Sumber airnya di susukan ini. Yang kalemur kayak itu meureun Bahnya ti dieu cainanya. Hah? Nih Baraya suara alamnya ya. Suara alamnya.
sudah terdengar. Ini sudah di tengah-tengah hutan belantara, dan kita harus hati-hati juga ya ini. Lihat, tengok kanan kiri ya, karena ditakutkan ada ular atau apa ya, hilut gitu ya. Batunya gede, banyak sekali di sini batu yang gede nih, sudah nerobos lagi ke bawah sini. Ternyata sisukan juga baraya di sini tuh gede, sisukannya ada batu-batunya juga. Ini sudah di perlowongan. Aduh, wah, Abah kuat juga, jalannya. Aduh, wah, nih sudah dilegok, dilengkop. Ini kebun kopi nih, Bah. Kopi ya ini mah, Bah. Ternyata ada kebun kopi di sini teh baraya. Cuman di sini teh kayaknya jarang yang ke sini, Bah ya. Jalannya sudah remetku ini jukut. Ini kopi baraya, tapi belum ada buahnya kopinya ya. Ini kopi baraya. Aduh, tergerus, wah. Nih sudah di tengah-tengah lowong, Wah, kalau susah mah, Bah, biarin lah, balik lagi aja, Bah. Apa mau dilanjut? Lanjut aja, boleh. Cainya herang dulur, batu gede. Tuh Abah juga mah bedog ya, Mang Idoi tidak mah bedog, ya. Wah, kemana, Bah? Batu Lonceng mah tadi ya. Nah, katanya ini yang arah jalan mau ke Batu Lonceng, ke sana. Naik ke Curug mah. Ke sini sana. Baraya, yuk. Tapi kayaknya di sini suka ada ini, Bah ya. Suka ada orang gitu ke sini, Bah ya. Ya. Tapi sekarang mah tidak ada, Bah ya. Ini sudah di tengah-tengah hutan ini tuh baraya. Ya, hutan ini mau hutan belantara, hutan geledegan. Tapi Abah tetap semangat, Itulah tadi akan ngajarkan orang Limangan deh. Oh, orang Limangan. Oh. Ayangnya hau kana. Bang eta mah punya buhur teh mana? Ai pekan sama aku bisa halu banget. Halo do garing. Ah. Raga banyak ya. Nah, itu mah aja. Itu hana pungpom ini Bang saya nih. Kesini ada itu nggak, Bah? Suka ada monyet nggak, Bah? Hah? Wah, kesini kita harus hati-hati juga ini, Bah ya. Tidak. Ini sudah di hutan belantara ya, baraya. Kalau kesini suka ada itu, Bah, Bah. Rotan. Banyak ya? Ada Kalau ada yang ngagoler mah ya. Nanti kita ini aja. Apa yang kupurusukan itu? Jangan lupa dedengian lah. Ya, kita sekarang menyerebang aja ke hareup. Wah, ini mah, Bah. Kalau sorangan ke sini, Bah, atau duaan nggak bakalan tahu di sini mah, Bah. Ternyata di sini ada, di dalam hutan ada curug. Kalau duaan mah ke sini ya nggak bakalan kapangi kayaknya mah. Ini mah sudah memang benar-benar hutan belantara ini mah, Bah ya. Jadi jarang ke sorang.
Abah semangat oge euy. Batuna geus gararede baraya euy ka dieu teh tuh. Wah. Bah, atau batuna atau bah badag gitu bah. Nya eta curug. Oh, eta. Nya cai na barayaan. Ternyata eta baraya curug teh cenah tah. Wah. Ayo buru lah. Mari ya. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapunten abdi hapunten. Hapunten kasadayana. Karuhun anu aya di dieu hapunten. Bilih aya anu katoker, anu kasepak, anu katajong ku Mang Idoy, ku Kang Iqbal jeung ku Abah. Hapunten, habis hapuntennya. Dan di sini tah kalau di kota mah ini namanya pilo, bah. Tuh kembang itu tuh. Di sini mah di hutan banyak, woi. Ih, tangkalnya sudah remen baradag. Dan ini batunya juga badag sekali di sini teh, bar. Katanya ada curug luhur di sini batunya. Oh, sini mah gratis kalau mau kemang. Kalau mau kemang ya, cuman sudah ketinggali itu remang-remang. Ya, baraya nih. Waduh, batu gede, oi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Nah, barusan di sini Mang Idoy mendengar suara, ada suara itu ya. Ya. Nah, baraya. Cuman ini mah tidak terawat ya. Kalau dirawat, bagus nih batu-batunya bertumpuk-tumpuk begini. Gararde. Kalau dirawat mah ini teh bagus curug. Sini ada ini mah curug luhur, Bah ya. Nah, yang ini mah curug luhur namanya dulur. Baraya nih. Sekarang Mang Idoy bersama Abah pemandu. Ya, dipandu sama Abah. Tuh. Curugnya baraya. Curugnya dan ini batu juga ini. Wah, gede baraya batunya tuh. Ini Abah sudah mulai membersihkan buat jalan ngaliwat ya. Nih batunya juga di sini. Wah, keren baraya euy. Curugnya. Aduh, cuman sayangnya Bah ya. Tidak terawat euy. Padahal ini teh bagus sih dilihatnya dari bawah teh. Curugnya. Wow. Nih curug yang ada di tengah hutan. Baraya. Nih batu sangat gede sekali di sini. Ini Abah lagi ngababan. Tapi batunya Bah ini mah kayak dicor-cor-cor begitu Bah ya. Orsinil itu teh batunya. Orsinil tapi kayak dicor batu teh. Tuh bagus begitu. Nih. Nah kita harus hati-hati nih batunya. Kayak seperti dicor tapi ini mah orsinil cah. Batunya nih ada apanya yang nyucuk-cucuk nih. Aduh, nih sudah di bawah curugnya barusan teh. Lewat sana nih curugnya ya. Yang disebut curug panjang. Emang ini mah panjang jangkung ya, cuman sekarang sudah tidak ada airnya. Emang dari sananya batu gede, baraya ini batu paling besar kayaknya di Indonesia. Baraya, aduh, kita ngaliwatnya juga hati-hati, oi. Ya. Nah, ini teh sudah di bawah curugnya ya. Nah, nih batunya sangat gede. Nih curug panjang ini memang bener jangkung ya ini mah ke sana. Curugnya ini batu. Ini mah batu gak tahu sebagai apa ini tuh ya. Ini mau melebihi rumah dan ada ramat-ramatnya juga itu teh. Sana ya, baraya. Dan di sini kerasa angin ngehiliwir. Nih batu ini juga gede. Ke bawah ini dia juga melongpong. Tuh. Melongpong ya ke bawahnya. Batu ini. Wah, ini mah mantap ya. Nih. Kaluhur lagi ya. Saya nyurulungnya ke bawah sampai ke sini. Yuk kita dilanjut lagi ya. Baraya. Ini sudah
Ini mah memang benar-benar tengah leuweung ini mah ya. Tuh. Posisinya paling pas. Iya. Curug cuman ini teh kalau memang benar dirawat mah bagus ya curug ini teh. Biarpun di tengah hutan. Bagus curug teh ada batu. Dari atas mungkin bah ke atasnya masih ada bah ya. Mungkin ke atasnya masih ada curug teh. Gak ada lagi cuman ini. Berarti 2 curug bah ya. 2 curug baraya. Ya. Curug cumi di mana? Oh, Tunagan. Dan ini teh baraya memang benar-benar batu ini mas sekelilingnya gunung teh. Nih batu besar ke sebelah sana dari sini dari mulai curugnya sebelah sini. Batu besar baraya. Nih nanti. Mana? Kerenyeun tamanya ngeunaheun bah. Ini sudah di pinggirnya di sebelah atas di sini baraya. Dan ini teh ya yang adanya di Kecamatan Cugenang, Desa Wangun Jaya ya, Kampung Kadugede kalau nggak salah tadi di bawah nanyain teh ya. Ini sudah di pinggirnya cuman kalau mau naik ke sana mah rada susah, rese ya. Cuma batunya leur gede, kumaha naik nah hesenya dulur. Tuh. Di luhur itu cainya lutut ya batu kumaha ieu nya. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Cainya ngucurnya di bawah sana. Wah, mantap keren ini mau perjalanan teh ya, bah. Ya. Mantap keren. Tah barayanya. Terus aya nu dados kapenak curugna anu curug disebutkan curug curug ya curug luhur banyak. Nu tadi nu itu curug hanap, ieu curug luhur. Tah tos kapenak baraya aya namanya. Hatur nuhun ka sadayana anu tos ngabantos karena kalancarana Mang Dudung Idoy. Mang Dudung Idoy ya. Mang Idoy doakan semoga sehat lancar rezekinya dijauhkan dari barahinya. Ya. Yuk mari kita dilanjut lagi ke bawah ke Abah lagi. Kasihan Abah ya capek ya sudah dari sawah mau nganter ke sini. Wah, ini mah benar-benar sudah di perleuweungan ini baraya asli ini mah. Tengah hutan. Tapi kalau dirawat ini bah curug bagus bah ya. Biarpun ini tengah-tengah leuweung bagus juga ini kalau dirawat. Batu nage wah hebat ya mah. Arunik batunya. Batunya gara-gara sampai ke bawah. Mungkin kalau musim hujan mah bah ini cainya gede ya bah ya. Geledegnya gede cai teh. Ini kalau dibersihan ini kelihatan batunya bawah mantap ya.